Wala nga. Ulit ko lang mga ano nyo. Yeah. Wait. Kulang. Wait. Mike. Pera. New game ba? New game? Pera. Wait lang po ah. Pag di kayo nakinig, technical ko kayo lahat. Yan na kayo. Kapag second quarter, magkukusa naman ako. Silvio. Ayun nga nila, dito lang. Pagka pwede may post mo lang dito. Game. Ikis. Wait lang yan, di pa nga nagsusulat eh. Wait lang. Nas. Game. Bulan? Game na, Bulan! Hindi nasa pa rin nyo, ganda naman sa Cruz! Easy 2 points yan. Ako, Blue? Pinama ba? Pinasa kay Blue ulit? Blue? Pinasa kay Blue sa 3 points? Blue? Pumegel! Napunta ka ni Blue! Stephen pinasa kay Gamos, full of day, 2 points by Gamos. Decent. Ang Cupits pinasa kay G. Wala, nakuha ni G. Out of bounds ka G. Cristobal pinasa kay Stephen pinasa kay Bulan pinasa kay ilalim kay Cristobal. Nakuha ni Oras. Hindi gumagalaw. Nakuha ni Chris. Hindi. Ni Stephen lumipad. Nakuha niya ulit. Foul. Running time yung first. Foul. Mike. Foul number. Tawag dito. San Juan. Warning for Bradley. Unang free throw ni Stephen sa Blay. Wala. Nakakuha ulit si Cristobal. Minasa kay Gamos. Pumira. Wala. Nakakuha ni Ebulan. Wala. Nakuha ni Son Pedro. Magallanes pinasa kay Dicen. Easy lang yan kay Dicen. Wow! Ba't yung pasa? Lalo sa Blay. Cristobal pinasa kay Gamos. Gamos! Bola ng captain. Dice, pinasa Magallanes. Nakuha ni G. Pinasa kay Mike. Pinasa kay G ulit. Pinasa kay Diesel. Perimeter J. Easy 2 points by Peter Diesel. Oras. Gamos for 3. Wala. Nakuha ni Hindi. Nakuha ni San Juan. Wow. Wala. Nakuha ni Gamos. Lumipad si Bahin. Cristobal for 2.
Diesel. Pinasa kay Asi. Asi pinasa kay Mike. Mike Portrait. Wala. Parang foul. Paul, sino? Number 34. Hindi ko makagaling oras, gagi. Asi Magallanes. Kaya lang. Regular. Deep 3. Wala. Nakuha ni Asi. Pinasa kay Diesel. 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 Pull up J. Wala. Nakakuha ni Gamos. Si Gamos na nagbaba. Si Gamos na. Out of bounds na Gamos. Mike. Mike. Mike Portrait. Wala. Pares ang tama. Stephen pinaka bola. Stephen pinasa kay Gamos. Pinasa kay Ubulan. Ubulan, step back. Wala. Nakuha ni Stephen again. Stephen again. Pinasa alley-oop. Wala yan. Pinasa kay Asi. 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 Pinaka. Pinaka foul. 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 Ano Paul? Foul. Stephen Cruz. G. Pinasa kay. Dice pinasa kay. Romel San Pedro. Kailus, Kailus! Second portrait. Bang. May goat ka daw. Gamos, pull up Jay. Wala, nakuha ni Peter. Peter, pinasa kay G. Pinasa kay Mike. Mike. Pinasa kay Romel. Oh, katapas! Easy 2 points. Back. Mike, San Juan. Stephen again, Portrait! Wala, nakuha ni Mike. Romel, pinasa kay Diesel. Diesel. Pull up day again, favorite. 2 points, right. Peter, Diesel. Gamos. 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 Inalip kay... Bye, pinasa kay Gamos ulit. 2 points by Gamos. Romel, nagpapaba kay Bola. Pinasa kay G. G. Yes. Good lang ito salita ko sa baba. Bulan. Pinakawasok mo. Wala, nakuha ni Ubulan ulit. Bulan, wala. Nakuha ni Mike. Nakuha ni Mike. Si Mike talaga ang nakuha. Ayoko. Stop it pa, Portrait. Parehas na tama, tatlo. Gamos lumipat. Wala. Nakuha ni. Pero ulit, isa pa. Easy 2 balls, man. Peter, Diesel. Sumabay ka pa. Huwag ka lang malikot. Bumawi si Stephen. Easy 2 points. Peter again. Dalawa lang ako sa tatlo. Tinasa kay Mike. Ano yun, Rep? Rep, ano yun, Rep? Ama? Foul. Shoot to. Foul sino, Rep? Nauna sigaw eh. Number 38, Cristobal. Shoot to Mike. San Juan. May oras. Ang inasin yan.
Sablay. Boss, masarap yan. Easy 2 points pa yan si Magallanes. Mar, bilis Mar! Bulan, wala. Nakuha ni Steven for 3, wala. Nakuha ni. Mar, bilis ako na! Wow! Hindi umaanda rin oras yun. Nice pass! Nice one! Labos! Assist ni Peter yan. Introvert ka ba? Introvert. Low. Hebulan, binababa Hebulan. Next 5. Ready to kaya cross. Easy 2 points pa. Next 5. Second ball. Salbosa. Pinasakay. Kuya Marco. Stop. Pinasakay. Kuya Kenneth. Favorite shot. Easy 2 points. Wisa Podri. Wala na kuha ni Kuya. Kaya na namumula. Pinasakay Kuya Kenneth. Ay. Kuya Noel. Pinasakay Kuya Marco. Wala. Nakuha ni Marecha. Malakas. Pinasakay Kuya Marco. Easy 2 points mo na yan. Lantada mo doon. Ayan na. Sino ang kapasok? Bilera. Pass to Joyce Lambert.
mo si Jangos dyan. Laro pa lang nga. Mike. Low, low. Wala, Si CR eh. Go. Oy! Bioyo, pasto, lantada, sa tres, wala, nakakani, Marejo, mamadali si Marejo, saan niya din, wala nakakani, Enriquez, pasto Silvio, pasto Rivera, back to Silvio, wala nakakani, Rivera, is go boys by Rivera. Cellphone ko. Yan pasok. Yung cellphone ko na. Oh, reklamo ka pa oh. Reklamo ka na naman. Silvio! All the way, Silvio! Pinasa kay Divera. Divera wala. Nakuha ni Silvio ulit. Parang magnanakaw lang. Wala. Nakuha ni Kuya Kenneth. Wow! Inagawan. Pinasa kay Marco. Pinasa kay Noel. Noel medyo hinoto, boys. Lantada lumipad. Easy 2 points by Lantada. Kuya Jea. Nagbababa. Pinasa kay Noel. Kuya Noel. Pinasa kay Kuya Kenneth. Pinasa kay Kuya Jea. Paganda naman ang dalawa yun. Nakuha ni Ras, pass break play. Wow! Parang bata! Kuya Marco! All the way, Kuya Marco! Lantada, pinasa kay Dwayne, munti ka na matraveling. Pinasa kay nakuha rebound ni Kenuel. Kenuel, pinasa kay JR, bumamtula ng konti. Sablay. Nakuha ni Dwayne. Silvio alley pass, binalik kay Silvio. Wala na. Nakuha ni Dwayne. Wala. Nakuha ni Silvio. Binamsi, Cruz. Pinasa kay Pioyo. Easy tunes ka, Pioyo. Uy, ito kasi. Agos ka. Wala, nilagay ko sa motor. Andun yun. Lantada, last 33 seconds. Lantada, size move. Wala, nakuha ni Kuya Kenneth, pinapatay ni Ras. Pinasa kay Kuya Marco, feeling ko isa lang ang mag-MVP ngayon.
Dwayne, last 18 seconds. Dwayne, easy 2 balls by Dwayne Bioyo. Marecho, last 10 seconds. Marecho, all the way. Marecho, pinasakay. Silvio, last 5 seconds. Rivera for 3. Bang! In with the first. Same quarter, first 5. Mike, pinasa kay Peter. Napakalupit mo talaga. Wala, nawani. Bola na All-Star. Steven, nagbababa ng bola si Steven. Steven yung nasa kay Bulan. Kay Bulan. Sinasa Liu Pass. Wala, nakuha ni G. G Magnaye, pinasa kay Mike, hindi makayoko. Good. So, easy to boys mistaken. Sorry. Kamali lang. Kamali lang. Oo. Sininok. Asi Porto, wala, nakuha ni Mike. Wala pa din, nakuha ni Romel. Wala pa din, nakuha ni Mike. Mike, rebound. Wala, nakuha pa rin ni Asi. Easy 2 points by Asi. Magaling. Stephen, pinasa kay Jarus. Parang walang gusto bumantay. Wala. Stephen, ilalim, wala, nakuha ni Pareño, nakuha ni Romel, pinasa kay Peter all alone. Easy 2 points by Peter Diesel. Uy, 3 points. Yan. Jarus! Wala, nakuha ni Mike, pinasa kay Peter, nakuha ni intercepted by gusto mo pinasa yung Bulan. Body. Easy 2 points by Bulan. Mike. Crossover by Mike. Pinasa kay Peter. Butata ka. Was a pass! Easy 2 points by Stephen. Oh! Foul! Laking foul. Pareño ba? Jarus. Halio pass by Romel. Pass by Peter. Cristobal, binababa ang bola. Captain din ng suot. Pinasa kay Stephen. Agad na pasa kay Pareño. Easy 2 points by Pareño. G Magnaye, pinasa kay Asi. Drop pass. Nakakayoko pa si Mike. Arrow bounce ka. 3 seconds na nga si G dun eh. Anak. Pagalitan ka niyan, pulis na. No. Giles Portray! Wala, nakuha ni G. Easy 2 points by Peter Diesel. Anak! Isa! Tama ka dyan! Arrow bounce, bola ng All-Star. Ang galing umilag ah.
Play, bye-bye. Wala, nakuha ni. Nakuha ni Romel, pinasa kay G Magnaye, pull up J. Wala, nakuha ni Stephen. Big rebound all the way by Stephen. Leway up, wala, nakuha ni Cristobal. Easy 2 points by Cristobal. G, pinasa kay Asi Portuel. Maraming time na. Hebulan pinasa kay Stephen Portuel. Wala, nakuha ni Palenyo palap. Wala, nakuha ni Mike pinasa kay Peter, pinasa kay Jarus. Oh! Nakakasyat lang yan ah. Peter! 2 points by Peter. Hebulan pumasok sa loob, nahuli yan. Pinasa kay G Magnaye, behind the back. Pinasa kay Peter, easy 2 points by Peter Dicen. That's it. Cristobal pinasa kay Jarus for 3. Pinasa kay Mike all alone, tumira, wala, nakuha ulit ni Jarus, hitulit. Hebulan for 3, wala, nakuha ni Romel, last 5 minutes, 34 seconds. Peter Dicen, pull up day, wala, nakuha ni. Wow! Ang ganda nila. Wala pa din. Stephen, second 5. Ready? Second 5, pasok. Pagod na. Kuya Noel, pull up J, 2 points. Silvio, rebound, wala, nakuha ni Kuya Noel. Nakuha ulit ni Silvio, pinasa kay Di Vera. Easy 2 points by Wisdom Di Vera. Nakuha ni Silvio, agaw sila. Pinasa kay Di Vera ulit, easy 2 points by Di Vera. Nako! Pinultot. Bal! Si Vera. 19. Hold. Foul! Number. Labas ah. Goal! Silvio, agad na naman nun, wala. Nakuha ni Kuya Marco. Parang pinasahan mo yung Kuya Noel 2015 eh. Dwayne, pinasa kay Gamos for 3. Brown. Kuya JR, pinasa kay Marecho, pinapatay. Marecho!
Kuya Kenneth, wala. Nakuha ni Marenzo. Marenzo pa din. Marenzo pa din. Foul. Foul. Marka Silvio. Villosa. Pinasay Kuya Kenneth. Kuya Kenneth, nakuha ulit ni Gamos. Gamos, pinasakay. Lantada na wala. Oh! Oh! Kuya, pinasay Marenzo. Pinasay kay Jerry. Tamo na yan. Gamos. Gamos, suminto ng 3 points. Wala. Time out. Salvosa. Pinasa kay Will. Oh! Pinasa kay Marco, tutukot. Wow, Marenzo. At taas tumalunod. Kuya Kenneth. Silvio binababa ng bola, binasa kay Di Vera binasa kay Dwayne. Dwayne foul! Kenneth Cruz, first personal foul. First, foul. Walang free throw ni Violo. Papasok ko yan. Oras natin, 2 minutes, 47 seconds sa second quarter. What's that? Unang free throw sa Blay, pangalawang free throw. So, yun. Pindot lang. Oh, pindot lang. Oy! Nahuli ulit! Basket! Nahuli ko. Oh! Ginamitan na. Easy 2 points by Enriquez. Pinasa kay Di Vera. Inisi lang yung bola. Silvio sa gitna. Pinasa kay Lantada for 3. Wala na kung ano Bioyo. Pinasa kay Gamos. Easy set shot. 2 points. Kejar. Nakagawa na naman. Oblay. Wala sa Marenzo lumipat! Pinasakay kaya Noel. Isip 2 points by Kuya Noel. Pinasakay Di Vera. Huminto ng 3 points si Di Vera. For 3! Ako naman, Kejar. Pinabaan bola. Pinasakay kaya Noel. Pinasakay Marenzo. 2 points by Marenzo. Gamos nagpababa ng bola, iniwanan si Kuya Kenneth. Pinasa kay Lantada. Dwayne lumipat! Wow! Easy 2 goals by Dwayne. Fast break play by Noel, pinasa kay Kuya Marco. Ang piwan niya. Oh, goal! Pag hindi ka pumito, last time mo na yan. Foul Silvio. Unang free throw ni Kuya Marco. Papasok kaya? Pasok yan. Last 1 minute and 5 seconds. Kuya Marco. Pangalawang free throw. Wala nakuha ni Kuya Kenneth. Fade away. Wala nakuha ni Kuya Marco yan. Wala nakuha ulit ni Kuya Marco yan. Foul. Shoot 2. Personal foul. Shoot 2. Bakit hindi shoot 2 yan? Wala bang penalty? Wala pa. Last 53 seconds. Kuya Kenneth.
Kuya Kenneth. Fadeaway. Wala. Nakuha pa rin niya. Set shot by Kerwin. Wala na ko ni Kuya Kenneth. Kaya nakuha ni Gamos. Gamos pinababa ang bola. Gamos pinasakay to Wayne. Tutukan. Easy 2 points by Dwayne. Last 37 seconds. Bola ng Captains. Easy ball by Kerwin. Marenzo, muti ka na matraveling. Kung tinatawagan. Kuya Marco, dumiyan. Easy 2 points by Kuya Marco. Fast break play. Ang ganda na pasa kay Glenn. Sinablay, hari ka mamaya. Kuya Marco, last 17 seconds kinanan. Pinasa kay Kuya Noel. Top board, wala na. Kuha ni Kuya Noel ulit. Wala na. Kuha ulit ni Kuya Marco. Hindi siya galing sa labas. Hindi siya galing sa labas. Good yun. Di Vera Portrait. Sa ilo, ganun pa rin din. Bola ng sa Stephen. Binababa yung bola ng Stephen. Stephen, binababa, pinasa kay Keras. Keras, pinasa kay Stephen, pinasa kay Pareño. Butataka, pero nakuha niya pa rin. Easy 2 balls. Mike San Juan for 3. Wala, nakuha ni Asing ng babangga. Pinasakay Bay, pinasakay Jairus, hindi na ito makpas. Nakuha ulit ni Pareño. Pareño nakuha ni Stephen. Easy 2 points by Stephen. Mike, pinasakay Romel, perimeter J, wala. Nakuha ni Bay, pinasakay Jairus Portrait! Wala, nakuha ni. Steve, pinasakay Diesel Portrait, wala, nakuha ni Keras, pinasakay Bay. Cristobal, pinasakay Pareño, siya ulit ang tumira kay Pareño, wala, nakuha ni Asi pinasakay Mike, pag sumablay yan Mike, anong dapat gawin Mike? Stephen, nagbababa ng bola si Stephen. Stephen, pinasakay. Yung Stephen pa din, napakagandang play nun. Asi, sumagasa si Asi, pinasakay Ras. Pinasakay. Bay, behind the back, binalik. Easy 2 points by Steven Bruce. Stop! 2 points. Wala pa kayo. Steven, binababa ang bola ni Steven. Oras na 7 minutes and 56 seconds. Pinasakay Mike. Parang fast break play yata yun 2 points by Mike. Oh, 22 na lang! Kuya Ras. Sakay. Jairus. Oh! Stop. Substitution rep. Mike, pinasa kay Romel, wala, nakuha ni
Ras, pinasa kay Stephen. Stephen lumaliyok kay Bay. Inikot pa ni Bay. Jaros Portwin! Nakakot na ako. Steven. Nakuha ni Romel, pinasa kay Diesel. Stop. San Juan for 3, wala pa din. Ni Romel, sumagasa si Romel. Ang laki mo, Romel. Dinukot mo, Romel. Sablay na naman, Romel. Tumira ka na naman. Sablay na naman. Jaris, suminto. Sinagasaan si Asi. Oh! Isa pa. Wala po. Dead ball. Shout out sa Malawitin. Ay, score. Tumawa ka dyan. Sino kayo score? Sino kayo score? Jaya ito. Ilan na kayo namin? Isa. Okay na yan. Isa. Siguro lang bago. Ikaw na lang siya. Shout out sa Malawitin. Captain Simon! Bola ng All-Star. Last 5 minutes and 22 seconds ng third quarter. Lamang ng 22 points ang All-Star. Magkakaroon kaya ng himala o matatagdagan pa. Wisdom pinasa kay Silvio. Ang bilis ng kamay nun! Silvio pinasa kay Divera. Silvio pinasa kay Rebulan Portway. Wala, nakuha ni Divera again. Pull up J. Issue 2 balls with Divera. Asher! Kuya Kenneth, pinasa kay Gilbert. Wow. Utang ina ka talaga. Oh! Sa gilid lang dumaan, sa gilid. Unang free throw sa blind.
Pangalawang free throw, syempre pasok na yan. 23 ang lamang ng All-Star. Kebulan for 3. Wala na kuha ni Pareño. Pareño pinasakay. Lantada for 3. Wala na kuha ni Magallanes. Magallanes pinasakay Peter. Ang Kupits pumira ng 3-point. Wala na kuha ni Kuya Kenneth. Fade away. Wala na kuha na Kuya Kenneth. Again, ang ganda naman na foul. Substitution. Foul ka, Lantada. Asher, pumunta ka na ng playground. Unang free throw ni Kenuel, pasok na yan. Lateral yan, lateral. Pangalawang free throw. Nakuha naman ni Marejo. Wow! Wisdom, binababa ang bola. Silvio. Ang ganda ng alley-oop. Grabe naman yung Pareño na yun. Isitugot ni Pareño. Wow! Inpisted siya. Sab. Divera for 3. Bang! Pangapat na 3 points lang na. Makakawin pa kasi ano. Stephen. Ito ano. Ito pala mo. Magallanes for 3. Wala. Ako ni Pareño. Pareño, pinato. Substitution rep. Sino na ba sa inyo? Asi. Kuya JR, pinasa kay Kuya Kenneth. Kuya Kenneth, pinasa kay Pusok ka rin. Divera, Winston Divera, pinasa kay Ebulan for him. Asher, wag mo kulitin ni Jokic. Marecho, wala. Naku, utang ina. Isang buwan na. Sab. Wait lang yan. Last 2 minutes. Nanunod. Oh! Silvio, pinasa kay Divera. Sab. 2 points. Substitution rep. Yo! Ano ba? God. Good.
Foul. Sir, marami rin na picture. Sub Substitution rep. Pasok in, labas out. Last 1 minute, 59 seconds. Substitution rep. Kuya Kenneth, easy 2.5, Kuya Kenneth. Gamos Portway! Ayan na. Bawian mo na, kuya. Oh! Easy 2.5, Kuya Marco. Divera Portway. Wala nakuha ni Mike. Mike tumatakbo. Si Mike tumatakbo. Pinasa kay G. Ang ganda ng screen pero nakuha ni Kuya Kenneth. Sablay. Nakuha ni Lantada. Masugatan ka Asher. Pinasa kay Divera. Sablay. Nakuha ni Gamos. Perimeter J. 2 points lang para kay Gamos. G pinasa kay Mike. Kuya Mike, pinasa kay Kuya Marco. Kuya Marco, sumabay ka pa. Pinasa kay Dwayne, ang bilis. Ang bilis ni Dwayne. Ang bilis. Foul. Wala pang penalty. Shoot 2. Labas na. Ata. Hindi mo sukatan ka dyan. Lantada, naiwan. Kuya Marco. Kita ka sa camera! Ulit na pa! Easy 2 points by Kuya Marco. Scoring machine. Wala nakuha ni Mike, pinakasal ko. In the final quarter. 104-76 in favor of Captains. Abulin nyo ngayon yan, All-Star. Asher. Peter, pinasa kay Mike. Mike for 3. Wala. Nakuha ni Steven. Pinasa kay Biano. Dwayne. Pinasa kay Gamos for 3. Wala. Nakuha ni Bay. Pinasa kay Gamos. Si Gamos ang nakuha. Peter. San Juan Godu.
2 points by Divera. Bola na ang captain sa ilang All-Star. Two points by Peter Dice. Two points by Divera. Foul, foul, foul. Fourth personal foul. First team foul. Kaya pala namatay yung video ko nila. Tatlong free-throw ng Jesus, pasok. San Pedro for 2. Divera for 2. Now, counted, make a saddle foul, and one. Two points by Enriquez. Two points by Enriquez. Eight seconds violation. Bueno, Bogotá. Todo.
Last 3 minutes, 22 seconds. Wala pa patayin, hindi pa patayin mo oras yung foul. 3 points. Wow. Back to the ball game. Kuya Jay Silver, Salvador Ah, 4 points. Ito ka na 4 points. PBA. 4 points. 4 points. Hey, Bulan, ball 3. Wala pang penalty. Two goals, Brian Magallanes. Two minutes, 20 seconds. Stephen Bodu. Open juga. Oh, masakit. Last 47 seconds. Wow, Stephen. Graduate na, Stephen! Graduate! Penalty.
Ready ka na, Steven. Ready pa, wala pa. Joke lang. Last 23 seconds. Shot clock ba yun? Shot clock violation.